is naming of people part of okung'wansa, part of sacrifice. It is sacrifice. Ego ekara bantu bakorokwa nga nyangweso. Ya wino muntu wechingi katwangwanse. Angwa chingi changwansere tueba. Bonchika ngwansere tukarokwe. Chika twa peace okogokya muikoyo. Ntwate mekemebe ne mekemia. So abantu abakorokwa babombera. Mbera bono ne mbera omuchi abantu bali okwa mariachana. Omuchi abantu ba okumurati mariachana. Oyo ukwana ndo ukuna ndo ukwa kyomuchi yo tabera iga. Bantu ngo chabalengamo bakoleke ngwanso baramira umwana oja gutuka buru kumbera eliyegere nende gusoro kuno ngetondo eliyegera mangene bitondo byera kuri umuchi ego babo ke kondo ne bikondo byengo ke kondo bono ebikondo byalo no chanda abantu abu ba mur elitali yo by the way na boranyo ne elitali yo kungwansa nto kumanya orokire elitali yo sokoro ya tiango egerora manyanga elitali ya orokire egereri lieta liaki elitali yango ne ndire lieta lyo kungwansa kwara malieta ya ino mnabono ngucha kolinde lieta nyoka na nyasaka abuna bono tsukuru ne tsukuru lichana nabwo bako kayeli eteliga okakale koroko elire lieta lyo kungwansa osine lieta tu liarugo tulie chisokoro korugabwo se ngiki akora kandi korugabwo rage ko to kwana ritko liarere go yo kungwansa umwana agatoka omuntu agakwabu ibuna atali agakwagasira buna hasira iga kero mungina bangi mungina bwatana ti umwana akora agatoka ono akorukwirie talioria oyo sirete urengo muntu umwe bone boika abantu bangwansa boika abantu bachamo baragerere nga umwana utokira bono nye mugati otokomoke bono iga no incho mwisonde iga umwana umucho koro gatokira oswe yanyoro takole tunecha komorana royo na gento keteketo gento ndagere to kabu ne yanga yumu wake to kabu ese kingwansa na kikirende ogokorerana bana igo engencheye tatata nga ekara omonta gotuka bana akoiburu toketi ereri moi bana ono egento tokobori nga ekamo engencheye tokoroka marieta abantu bali baito bararete ose bararete bana nenchira ya moyo kungwansa no kungwansa